السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما warzuqna fahma wa alhiqna bis salihin amin wa ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin hadirat sekalian jamaah subuh Masjid Al-Falah rahimakumullah. Alhamdulillah, pada kesempatan subuh ini Allah Subhanahu wa taala masih memberikan rahmat dan karunia-Nya kepada kita bersama sehingga kita bisa melaksanakan salat subuh dengan cara berjamaah dan sama-sama kita berniat i'tikaf dan bermuzakarah dengan ilmu agama. Semoga apa yang kita lakukan pada saat ini Allah mengampuni segala dosa dan kesalahan kita dan memberikan kesehatan, keafiatan serta kesembuhan segala penyakit yang ada di badan kita. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian, insyaallah kita lawas ke dalam bahas fikih, Pak. Ini kita bahas fikih dari kemarin, fikih sudah aja kita baca juga. Ini kita bahas fikih dari kitab yang kemarin itu kita membahas kitab At-Taqriratus Sadidat. Ini kita baca fikih dari sisi lain, nanti kita baca fikih dari segi adabnya. Terutama yang kita bahas dulu masalah sembahyang aja. Karena ini sangat erat sekali hubungannya dengan kehidupan kita di dalam beribadah. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allah bi'ulumihi fid dunya wal akhirati amin. As-salah, salat. Kita sudah tahu definisi salat itu adalah, salat itu dikatakan adalah aqwalun wa af'alun. Jadi pada yang namanya salat itu ada perkataan, ada perbuatan. Aqwalun, perkataan-perkataan. Maksudnya perkataannya itu ucapan. Ucapan seperti kita mengucapkan Allahu Akbar. Nah itu. Baca doa iftitah, baca Fatihah, baca surah, baca bacaan di waktu ruku, baca bacaan di waktu sujud, i'tidal, duduk di antara dua sujud, terus sampai salam. Itu aqwal. Dan juga ada yang dikatakan dengan af'al, perbuatannya. Apa perbuatannya? Berdiri tegak lurus, kemudian kita ruku, kita i'tidal, kita sujud, duduk di antara dua sujud. Nah, duduk tasyahud awal, duduk tasyahud akhir. Nah, itu adalah dikatakan af'al, perbuatan-perbuatan. Nah, muftatahatun bitakbir. Nah, jadi ada perkataan atau ada ucapan, ada juga dengan perbuatan. Muftatahatun bitakbir, dimulai dengan takbir. Allahu Akbar wa mukhtatamatun bitaslim, dan ditutup dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Nah, itu namanya salat. Nah, jadi salat itu mulai takbir sampai salam. Manzilatuha fil Islam, kedudukan sembahyang di dalam Islam itu nang kayak apa? Walis salati fil Islami manzilatun la ta'diluha manzilata ayati ibadatin ukhra. Jadi sembahyang itu kedudukannya di dalam Islam kada kawa disamakan dengan ibadah-ibadah nang lainnya. Jadi sembahyang ini termasuk ibadah nang paling hebat. Sembahyang ini termasuk ibadah nang paling mantap. Makanya jar ulama kada ada bandingannya dengan ibadah-ibadah nang lain. Luar biasa sembahyang ini. Ini.
Pertama dia katakan, kenapa sembahyang itu dikatakan ibadah nang kada ada tandingannya dengan ibadah-ibadah nang lain. Fahiya imaduddin, dia merupakan adalah tiangnya agama. La yaqumu illa bihi, agama itu tidak akan berdiri tegak lurus, agama itu tidak akan kokoh pada diri seseorang sehingga dia benar-benar melaksanakan daripada sholat. Makanya dalam hadis Nabi itu dikatakan as-salatu imaduddin, salat itu tihangnya agama. Nah, itu tihang itu luar biasa, itu tihang. Apapun bangunan kalau kada betihang insya Allah runtuh. Begitu juga kita di dalam beragama, kalau tidak ada salat maka akan runtuhlah agama itu pada dirinya. Nah makanya ujar Nabi as-salatu imaduddin, salat itu tiangnya agama. Faman aqamaha faqad aqamaddin, barang siapa yang menegakkan salat sungguh dia menegakkan agama pada dirinya. Wa man tarakaha faqad hadamaddin, dan siapa yang meninggalkan salat dia adalah merupakan kehancuran. Wa man tarakaha, dan siapa yang meninggalkan salat faqad hadamaddin, sungguh dia telah menghancurkan agama tentunya pada dirinya sendiri. Nah itu salat luar biasa. Dalam hadis lain Nabi menyatakan ra'sul amri al-Islam. Nah, puncak semua perkara, urusan kepalanya perkara itu adalah Islam. Jadi apa saja kita nih kalau bermasalah, punya perkara, punya urusan, punya apa saja, itu hendaklah kita patok dulu Islam. Nang kaya apa menurut Islam? Bujurkah kadakah? Nah jadi ra'sul amri, kepalanya semua perkara itu adalah al-Islam, Islam. Jadi apa saja kita hendak ini, nah kira-kira menurut Islam boleh kada? Kita hendak nang ini, kira-kira menurut Islam nang kayak apa? Bujur kada? Menurut Islam itu yang menurut Al-Quran dan hadis. Nang kayak apa menurut hadis Nabi? Nang kayak apa menurut Al-Quran? Nah itulah Islam. Lalu pulang ujar Nabi menyatakan wa umuduhu as-shalah, tihangnya daripada Islam itu adalah as-shalah. Maka Islam itu akan kokoh pada diri seseorang bila sembahyangnya mantap. Islam itu akan rapuh pada diri seseorang kalau dia meremehkan dengan sholat. Nanti kita bahas sholat secara adabnya nang kayak apa. Kemarin sudah fikihnya, ya mungkin juga kita campur fikih dengan adabnya, atau sebagian juga nanti kita kaji ulang kembali dengan sholat itu. Karena mungkin dengan sekali membaca kemarin itu pun Pak itu kadang masih mantap benar lagi kita. Jadi perlu kaji ulang. Wa zurwatu sinamihi al-jihadu fi sabilillah, puncaknya daripada semua perkara itu adalah al-jihad fi sabilillah, berjuang di jalan Allah. Nah ini salat. Jadi salat ini adalah sebagai tihangnya agama. Jadi kita bisa membayangkan kalau kita membuat sebuah bangunan tanpa ada tihang, maka bangunan itu akan roboh, bangunan itu akan ambruk. Wa hiya awwalu ma aujabahu Allah Ta'ala minal ibadat. Salat adalah termasuk ibadat yang pertama kali Allah wajibkan. Nah ini. Belum ada kewajiban puasa, belum ada kewajiban zakat, belum ada kewajiban melaksanakan ibadah haji, maka salatlah yang pertama kali Allah wajibkan. Nah makanya salat ini merupakan inti di dalam kita beribadah. Nah jadi dikatakan awwalu ma aujabahullahu ta'ala minal ibadat, dia adalah ibadat yang pertama kali Allah wajibkan kepada kita. Tawalla ijabu. Nah kemudian masalah pengewajibannya ini bimukhabati rasulihi lailatul mi'raj. Allah langsung nang berdialog kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kewajiban salat ini pada waktu malam Mi'raj min ghairi wasitatin, tanpa ada perantara. Qala Anas radhiyallahu an, telah berkata Anas, uridatis salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam lailata usriya bih, diwajibkan salat itu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam malam ketika diisrakannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khamsina, sebanyak 50. Nah, kita tahu jadi kisahnya
Jadi ketika Nabi Mi'raj itu, jadi Nabi Musa, ya Muhammad ma jafarada rabbuka wa ummat ala ummatik, apa nang Allah wajibkan atas umatmu. Jadi ujar Nabi, khamsina salatan, 50 kali dalam sehari sembah apa, dalam 50 kali salat dalam sehari semalam. Lalu ujar Nabi Musa, ya Rasulullah atau ya Muhammad, irji' fas'alahu takhfif, hendaklah kamu kembali bermunajat kepada kamu Tuhanmu untuk minta keringanan. Akhirnya ringankan. Summa nukisat, kemudian dikurangi hatta ju'ilat khamsan, sehingga dijadikan sembahyang nang 50 itu jadi 5. Summa nudiya, kemudian Nabi dipanggil, ya Muhammad, wahai Muhammad, innahu la yubaddilul qawla ladai, sesungguhnya keputusan ini kadang-kala lagi sudah diotak-atik, keputusan ini kadang-kala lagi sudah dirubah. Ini dari Allah Subhanahu wa taala. Wa innalaka bihadhil khamsina, maka sesungguhnya sembahyang nang dikurangi tadi itu nang 50 menjadi 5. Ini sudah keputusan Allah, nang kadakawa diganti-ganti lagi, nang kadakawa diubah-ubah lagi. Nah jadi ujar Allah Ta'ala, nang 5 kita gawi itu pahalanya sama dengan 50. Lanjut, jadi 50 menjadi 5. Nah itu. Jadi 5 yang kita gawi pahalanya sama dengan 50. Nah ini kelebihan daripada sholat. Kemudian kenapa lagi sembahyang itu dikatakan ibadah yang kada tandingannya? Awwalu ma yuhasabu alaihi al-'abdu, sembahyang ini adalah awal nang pertamanya dihisapnya seorang hamba. Jadi kita itu meninggal dunia nang pertama kali dihisap oleh Allah itu sembahyang kita. Nang pertama kali dipertanyakan oleh Allah itu dengan sembahyang kita. Sebagaimana dinukilkan dari Abdullah ibnu Qarat, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu alaihi al-'abdu yaumal qiyamah as-shalah. Jadi ujar Nabi dikatakan, nang pertama kali dihisap atas seorang hamba pada hari kiamat itu adalah salat. Fa in salahat saluha sairu amulu, bila sembahyangnya itu bagus, bila sembahyangnya itu bujur, maka baguslah semua amal-amal orang itu. Nah jadi Pak, kita hendak melihat bagus baik buruknya perbuatan seseorang itu lihat sembahyangnya. Ini Nabi namadakan. Jadi jar Nabi, bila sembahyang orang itu bagus, insya Allah akan bagus gawiannya. Gawian apa saja? Ya gawian kesehariannya. Tapi bila orang tuh sembahyangnya sembarangan, bila sembahyangnya orang tuh meremehkan, sembahyang orang tuh asal sembahyang aja, lihati gawian nang lainnya tuh kada jauh pada sembahyangnya. Nah jadi kita kalau hendak melihat orang tuh bagus dan kadanya, lihati sembahyangnya. Bila orang tuh sembahyangnya khusyuk, hati-hati, insya Allah lihati gawian kesehariannya. Amat sangat menentukan. Bila sembahyang bebarang aja, lihati gawiannya juga. Kejujuran seseorang di dalam sembahyang itu akan mewujudkan kejujuran seseorang dalam kesehariannya. Bila sembahyang orang tu nak kada jujur, tu bisa kada jujur yo gawiannya Pak. Han sembahyang patokannya. Ini Nabi menyatakan, ujar Nabi. Makanya kita kadang-kadang, ada kalau hadis menyatakan jar Nabi, limbah salam tu nah hendaklah istighfar 3 kali. Astagfirullah. Kenapa kita dengan istighfar? Banyak kemungkaran yang kita lakukan di dalam sholat. Apa kemungkaran dalam sholat? Kita takbir Allahu Akbar, inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Kita katakan dalam doa iftitah kita, inni wajjahtu, ya Allah, ulun bujur-bujur hadapkan muka ulun. Bila muka tu dihadapkan, ya seluruh awak baik, kada mungkin mukanya aja. Inni wajjahtu wajhi, sesungguhnya ya Allah ulun hadapkan muka ulun. Alladzi fataras samawati wal ard, zat yang menciptakan langit dan bumi.
Kita menghadapkan tubuh kita seluruhnya kepada Allah, menghadapkan mata kita, pikiran kita, hati kita, pandangan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ternyata nang menghadap nih dirinya aja, hatinya kemana? Itu. Jadi sembahyang kita tuh masih ada kemungkaran. Maka dari itu kita habis sembahyang itu astagfirullah, ya Allah ulun sembahyang harina rasa-rasanya mun dihitung ulun kada buju-buju menghadapkan diri ulun kepada Allah. Nang ulun hadapkan jasad ulun aja ke arah kiblat, pikiran ulun ke pasar, pikiran ulun ke gawian, pikiran ulun memikirkan macam-macam, sampai nang ulun baca ayatnya pun kada ingat lagi, tasyahud awal kadang-kadang kada ingat lagi. Ini menunjukkan kemungkaran di dalam sembahyang kita. Nah, kita menghadap lawan Tuhan, nyata-nyata kita katakan, wahai batang tubuh, kuku hadapkan diriku kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekalinya satu mata jawab pandai tu limbah itu layau kasana kemari berjalanan pikiran kita nih Pak. Nah, itulah kemungkaran di dalam salat kita. Makanya ujar Nabi menyatakan tadi itu, awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Nang pertama kali dihisap pada hari kiamat itu sembahyang. Bila sembahyang seseorang tuh bujur-bujur menghadap Allah, bila sembahyang orang tuh bujur-bujur khusyuk dengan Allah, maka insya Allah gawian-gawian yang lainnya tuh aman, amanah, kawa dipercaya. Baik. Itu jujur aja mengakui bila sembahyang kita tuh layau, itu Pak, itu kena layau juga. Menghadapi sebuah masalah kita akan layau juga. Kita nyata-nyata berhadapan dengan Allah aja kita kadang-kadang berpaling daripada Allah. Hati kita nang berpaling, awak memang kada. Karena kita bahas itu Pak, itu ada kan pembahasannya. Makanya kenapa aja sembahyang itu kita jadi melihat ke arah tempat sujud. Itu ketika kita Allahu Akbar melihat ke arah tempat sujud, selama kita memandang mata kita ini ujar Nabi ke tempat arah sujud, selama itulah Allah menatap kita. Begitu kita menoleh ke kanan ke kiri, Allah telah berpaling daripada kita. Ini sembahyang baik. Ini sembahyang ini jangan juga dianggap remeh, jangan juga dianggap enteng. Kita perlu memperbaiki. Makanya istilah ulama, perbaiki sholat, jangan hanya memperbanyak sholat. Perbaiki sholat, jangan hanya memperbanyak. Memperbanyak itu lebih gampang daripada memperbaiki. Sembahyang 10 rakaat insya Allah bisa. Tapi bisa dengan 2 rakaat sholat yang bujur-bujur berkualitas dan bermutu di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena Tuhan awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Nang pertama kali dihisab pada hari kiamat sembahyang. Bukan masalah banyaknya di sini nanti ditakunakan Tuhan. Jadi ujar Nabi, bila bagus sembahyangnya, bagus gawian yang lain-lainnya. Jadi kita nih perlu mempertanyakan, mengkoreksi diri kita masing-masing. Ulun nih ya Allah sembahyang 5 waktu nang kayak orang jua, tapi kadang-kadang berpikiran tuh masih negatif. Gawian ulun nih kadang-kadang masih curang sedikit. Nah, itu menunjukkan baik di waktu sembahyang kita tuh masih ada kecurangan. Kecurangan dalam sembahyang yaitu tadi. Maka itu bagagamatan. Jadi kita sama-samalah memperbaiki daripada sembahyang kita. Fa in saluhat saluha sairu amaluh wa in fasadat fasada sairu amaluh. Bila sembahyang orang tu rusak, bila sembahyang orang tu kada baik, maka gawinya pun kada baik. Padahal kan konsep secara Al-Qur'annya aqimis shalah, tegakkan ujar Tuhan sembahyang, bujur-bujur tegakkan. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat itu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Tapi sembahyang kita lakukan, kemungkaran itu masih belum bisa kita cegah pada diri kita. Salat kita tegakkan, tapi belum bisa kita memproteksi diri kita daripada segala kemungkaran yang akan merusak daripada kehidupan kita. Nah, itu karena apa? Itu sembahyang kita baik. Mungkin kita sembahyang tapi munafik dalam perbuatan. Ini sembahyang, maka baiki sembahyang, sama-sama kita memperbaiki sembahyang. Apa maksudnya memperbaiki sembahyang? Ya bagus-baguslah sembahyang.
jangan asal sembahyang. Kan ada kisah itu kejauhan karena belum baik. Ini aja dulu kita baca karena kada baca kitabnya. Lalu pulang wahia akhiru wasiyatin, sembahyang ini termasuk. Nah jadi gini pula. Jadi ayat hadis ini. Sembahyang pertama kali dihisab hari kiamat. Jadi Tuhan hisab. Gimana sembahyangnya? Beres. Kalau sembahyangnya beres, insya Allah puasanya beres. Bila orang berzakat, zakatnya beres. Bila sini berhaji, hajinya beres. Sembahyang patukannya. Bila sembahyangnya aja tuh kada beres, seolah-olah sudah dipastikan, udah saya takut lagi masalah puasanya, kada usah ditakut lagi masalah zakatnya, kada usah ditakut lagi masalah hajinya. Ini nak kada beres, nang lain itu kada beres. Itu sembahyang. Makanya sembahyang ini ibadah nang paling mantap, kada ada lagi tandingannya. Jadi kada ada tandingannya itu maksudnya bukan berarti limbah sembahyang parai puasa, kada. Ini menunjukkan bahwa saja kalau sembahyang kita bagus, lihat aja puasanya bagus. Jadi ada istilah bila orang sudah sembahyang nang bagus, ini bang ilmu secara bahasa ilmu nih pala. Bila sembahyang orang itu bagus, bisa sembahyang itu sudah khusyuk. Nyapa kada melihat bacaan imam lagi. Maksudnya bukan kada memandang bacaan. Siapakah imamnya? Mun sidin tu sembahyang sudah khusyuk, sidin merasa kenikmatan dengan salat itu. Tapi bila seseorang sembahyang tu hanya tergantung dengan imam, begitu imam membaca Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin. Imam menangis, umpat juga kita menangis. Menangisnya kita itu bukan karena sembahyang kita nang merasa bujur-bujur menghadap Allah, tapi menangisnya kita itu karena terbawa oleh imam. Nah coba mun orang sembahyang nang bujur-bujurnya Pak Ai mungkin sembahyang, walaupun bacanya ya bacanya tuh kada lapas juga pada nang huruf dan tajwidnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Inya kada karena lagu, kada karena indahnya ya jarang tuh membacanya, tapi dengan merasa menghadap Allah, itulah dia merasa lezatnya sembahyang. Dia imamnya jadong imam nang bawah rumahan aja, bawah rumahan pangnanya orang-orang di situ juga dan orang-orang kampung juga. Tapi karena si dini orang nang buju-buju sholatnya bagus, kayak kita berzikir juga tuh, murung ahli zikir tuh nyapa bukan karena kalau kita kan misalnya lah berzikir, ini kan kita bisa mempengaruhi suara orang tuh Pak itulah anugerah yang Allah berikan. Misalnya sinilah Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Itu naranya memperbaiki bacaan dan memperindah suara. Tapi kalau orang ahli zikir, inya kadang memandang suaranya, kadang memandang indah lagunya. Begitu sini mengucapkan radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Lalu kekhusyuan sembahyang seseorang itu kada tergantung lawan imam. Kita ini bisa ketergantungan sembahyang itu dengan imam. Itu kan alhamdulillah kawa khusyuk Pak. Ini tadi nang orang nang buju-buju ahli salat tadi. Sidin kada ketergantungan lawan imam. Di manakah sidin sembahyang? Di manakah? Kekhusyuan itu selalu ada. Karena sidin sembahyang ni bujur-bujur. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fadharas samawati wal ardh. Ya Allah, ku hadapkan batang tubuhku seluruhnya kepada Engkau ya Allah. Namun sudah nangka ini sembahyang orang, kada ketergantungan lagi lawan imam. Nah, mau kayak kelas-kelas kita ini kan masih tergantungan lawan imam. Kalau bila imamnya tuh bagus, misalnya
suaranya mantap, bisa membawa umat kita jadi sedih. Tapi limbah imamnya bebarang anak kata bagus, lalu hambar kan dia sembahyang di masjid sini, di masjid sana aku mau sembahyang masul bugerah luar biasa. Jorang nang mula hambar tuh imamnya kah, sembahyang kitanya kah? Sebujurnya sembahyang kitanya Pak. Mun kita misalnya hanya bisa khusus sembahyang di Mekah aja, ke Mekahnya repot benar. Nah jadi seseorang itu bisa khusus sembahyang, itulah karena memperbaiki sembahyang. Nah ini Pak Enang kita belum ada lagi pada diri kita. Jadi mudah-mudahan sembahyang itu kita perbaiki. Jangan hanya memperbanyak jumlah bilangan rakaat saja. Bukan berarti kada boleh. Artinya kita hendaklah memperbaiki sembahyang kita. Karena ini nang dihisab pertama kali. Wahiyya akhiru wasiyatin wassabiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummatahu inda mubarakatid dunya. Sembahyang adalah merupakan akhir wasiat Nabi Yunus sallallahu alaihi wasallam kepada umat-umatnya ketika sidin hendak memisahi dunia. Padahal sini mungkin kita pikir pala ujar sidin laqinu mautakum la ilaha illallah, gitu kan. Talkinkanlah jenazah kalian, maksudnya talkinkanlah orang mati kalian, maksudnya talkinkanlah orang yang sudah ayatnya itu di hujung, orang yang sudah rohnya itu sudah hampir keluar atau dalam keadaan sekarat dengan kalimat la ilaha illallah. Tapi ternyata begitu Nabi hendak meninggal apa jasidin, ummati as-salah. Itu sidin ketika anak meninggal dunia, umatku ya sidin, umatku jaga sembahyang, pelihara sembahyang, perbaiki sembahyang, salat. Itu Nabi nak meninggal. Padahal sidin mengajarkan lawan kita laqinu mautakum la ilaha illallah. Ternyata Nabi ketika meninggal dunia sidin kada berucap la ilaha illallah secara lisan, kada berucap la ilaha illallah, justru nang sidin ucapkan ummati as-salah. Sembahyangan ujar Nabi, pelihara sembahyang, bujur-bujur sembahyang, baik-baik sembahyang. Karena sembahyang ini tadi dikatakan awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-salah. Nyajan Nabi nang pertama kali dihisab tuh kena sembahyang, baiki sembahyang. Bila sembahyangnya kada beres nang lainnya. Bila sembahyangnya bebarang aja, nang lainnya pun umpat bebarang juga. Bila sembahyangnya rusak sabarataan ujar Nabi. Salat. Nah ini Pak. Nah ini wasiat Nabi terakhir. Kita kira baik ada kata-kata yang lebih utama selain daripada kata-kata wasiyah. Wassabiha Rasulullah inda mufarakatid dunya, ketika beliau hendak meninggalkan dunia, beliau berkata di akhir nafas sidin, salat. Wa ma malakat aimanukum wahia akhiru, dan dia juga termasuk lah barang yang terakhir. Apabila hilang maka hilanglah agama itu. Jadi bila sembahyang tu nak kada ada lagi Pak, kada ada tu agama itu. Fa in dha'at din kullu, bila sudah nang itu bila sembahyangnya sudah hilang agama itu. Nah bila kita mengaku diri sebagai seorang muslim tapi kada sembahyang, itu perlu dipertanyakan keislamannya. Nah ini jadi sembahyang ini luar biasa. Makanya termasuk amal ibadah ujar Nabi, muru auladakum bis shalah,
wa hum abna'u sab'in. Suruhi wahai orang tua, suruhi anakmu sembahyang, sembahyang, salat, salat. Kalau sudah inya berusia 7 tahun, wadribuhu alaihim wa hum abna'u ashrin. Pukul inya kalau seandainya sudah 10 tahun kada sembahyang. Sampai gitu, Pak. Ini kewajiban kita lawan anak-anak kita. Kita wajib menjurukan kita anak sembahyang, sembahyang. Soalnya bila nih kada sembahyang, Pak, ya Allah. Itu. Bila sembahyang nih kadada, salat nih kadada dalam kehidupan seseorang, seolah-olah agama itu kadada dalam dirinya. Benar kayak apa? Mengaku diri seorang muslim, kada pernah menyembah Allah kayak Pak. Kada pernah sujud, kada pernah ruku, mengaku diri sebagai seorang muslim. Makanya lihat nih, ketika Isra Mi'raj itu, ketika Nabi Mi'raj pada malam itu beliau melihat ata'ala qaumin, beliau datang ke sekelompok kaum. Nang mana kelompok kaum ini telah memecahkan kepala mereka dengan bongkahan batu. Kullama rudihat adat kama kanat, dimba pecah kepalanya, ulanginya pulang, hantu pakannya pulang kepala, pecah hantu pakannya, walam yufattar, dan mereka tidak henti-hentinya kada uyu-uyunya memecah kepala. Jadi ujar Rasulullah, ya Jibril, siapa nih tuh masa kepala diadu dengan batu, dengan bongkahan batu, ya pasti kepala nang kalah. Itu sudah kada kawan nang dialogikakan lagi. Tapi kenapa dia lakukan? Kada ampe-ampehnya, kada henti-hentinya, kada capek-capeknya. Pecahkan kepala, berbulik pulang, pecahkan kepala, berbulik pulang. Jadi ujar Rasulullah, siapa itu wahai Jibril? Jadi ujar Jibril, ya Rasulullah, ini umat kamu, ini orang-orang yang tatasakaluna ru'usuhum anis sholah. Ini orang yang berat kepalanya untuk sujud di dalam melaksanakan sholat. Ani waliyazubillah ba'in. Lalu jar ulama dalam kitab Nasaih lun temukan pulang, kenapa kepala nang dipukul, kada kepala lintuhutnya, atau kada kebatisnya nang dihambati, kepala nang dipukul. Jadi dikatakan bila orang toh ujar sidin, ini bukan ujar ulun dalam kitab, bila orang mengaku dirinya sebagai seorang muslim, mengaku dirinya sebagai seorang beragama Islam, tapi kada sing sumbahyangan, kada bedanya kata ulama seperti orang yang hidup kada sing kapalaan. Itu cara aja pin memanainya orang hidup kada berkapala tuh benerannya. Itu Pak. Nah ini sembahyang. Jadi sembahyang ini luar biasa. Nah di sini dikatakan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, datan qudanna ural Islam urwatan. Sungguh buhul-buhul Islam itu akan terurai satu demi satu. Maka setiap satu yang terurai, tasabbasan nasu billati tali. 5 buhul sebuting itu terurai, maka manusia akan berpegang kepada yang lainnya. Fa awwaluhunna naqdan al-hukmu. Nang pertama kali nang terurai itu adalah masalah hukum. Wa akhiruhunna, nang paling buhul paling terakhir itu adalah salat. Maka bila salat ini sudah terurai, salat ini sudah terbuka buhulnya, bila sembahyang ini sudah kada berbuhul lagi, kada pingkut lagi, habis dah karena diandalkan lagi Pak. Makanya kalau kada salah, kadang nama-nama salah seorang sahabat, ujar sidin bujur-bujur jaga sembahyang ini, jangan sampai di sembahyang disia-siakan. Kalau kalian menyia-nyiakan sembahyang, kena masuk kubur, kada ada amal ibadah nang kita andalkan melainkan sembahyang. Udah lagi sidin, sembahyang nih Bang, sudah begitu kita masuk kubur tuh, kada ada lagi ibadah nang lainnya, sembahyang nang menjadi andalan kita. Makanya tadi bila sembahyang ini bagus, akan membuat bagus dalam kehidupan kita. Bila sembahyang ini diremehkan, di hati aja, apa amal ibadah nang lainnya itu akan diremehkannya. Dasa bujupang baik kita melihatlah, bila orang tuh sembahyang ini bebarang aja, tuh gawian nang lainnya bebarang dia baik.
Bila orang nih pena kada wani kada bahasa sumbahyangan itu pian jangan harap pian orang tuh kau dipercaya. Lawan Tuhan aja nyawani nang itu apalagi lawan kita. Nah itu tuh salat, salat. Nah lalu pulang salat ini, nah ini kelebihan salat daripada yang lainnya. Salat ini pulang dikatakan kata-kata salat di Al-Quran itu kadang-kadang mengikuti dengan bizikri, dengan sebutan zikir. Nah, Allah menggandengkan salat dengan zikir. Nah, seperti ayat menyatakan inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa lazikrullahi akbar. Nah, sesungguhnya salat itu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Wa lazikrullahi akbar, dan zikir yang paling puncak akbar. Nah, jadi sembahyang itu mengingat Allah. Dalam ayat lain juga dikatakan qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla. Sungguh telah beruntunglah orang yang membersihkan dirinya dan dia menyebut Tuhannya, maka dia sholat. Nah, jadi nama-nama zikir itu digandengkan dengan sholat. Wa aqimis sholata li dzikri, tegakkanlah sholat untuk mengingatku ya Tuhan. Jadi kita semua ini untuk mengingat Allah. Makanya kan dalam hadis kita dikatakan dalam Quran, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Mana alladzina yadhkuruna Allaha qiyama, yaitu orang-orang yang menyebut Allah ketika berdiri. Siapa yang ketika berdiri sembahyang? Wa qu'uda, duduk sembahyang. Wa 'ala junubihim, bisa juga sembahyang. Bagi orang yang kada mampu lagi sembahyang dalam keadaan berduduk, maka dia berbaring. Dan itu salat. Jadi salat ini menyebut Allah, mengingat Allah, berzikir kepada Allah ya di waktu berdiri, berzikir kepada Allah ya di waktu duduk, berzikir kepada Allah ya di waktu berbaring. Kapan dia di waktu berbaring? Karena kada kau duduk lagi, lalu sembahyangnya dengan berbaring. Nah, makanya ayat masalah salat itu digandengkan dengan zikir. Tegakkan salat, ujar Allah, sungguh engkau telah mengingatku. Nah, jadi kita semua ini mengingat Allah, Pak. Makanya kita kelemahan kita sama-sama kita akui kelemahan kita sembahyang kadang-kadang kadang menguasai dengan yang kita baca itu. Nah, kita kadang mau penghendak memahami yang kita baca itu kelemahan kita. Jadi kita cukup tahu praktek sembahyang sudah, padahal perlu didalami lagi. Ya jangan kayak kita Allahu Akbar kabira, Allah nang maha besar. Walhamdulillahi katsira. Nah, ucapan tahmid nang banyak. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allah itu maha suci, sucinya mulai pagi sampai sore. Kan itu. Inni wajjahtu wajhiya lillati fataras samawati wal ard. Sungguh telah kuhadapkan mukaku, diriku kepada sang pencipta langit dan bumi. Hanifa, buju-buju tulus, ikhlas. Itu nah kita jakanya kita ini pas sembahyang maksudullah memperbaiki sembahyang itu nang kayak apa? Kita kada cukup sembahyang hanya bacaan saja. Bacaan sudah bagus, kita bujurkan bacaan. Limbah itu pulang kita pahami apa yang kita ucapkan ketika kita bermunajat dengan Allah, ketika kita menghadap Allah. Nang kayak Fatihah itu kalau bisa sampai hafal kita, artinya itu Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Kalau kita paham itu kan nyaman, Pak. Kadang-kadang bahasa bahasa hati itu lebih cepat daripada bahasa lisan. Kita mengucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah. Itu hanya untuk Allah.
Puji-pujian itu hanya untuk Allah. Kita kada layak untuk dipuji, kita kada layak untuk disanjung, kita kada layak untuk ini dan sebagainya. Nang berhak dipuji itu cuma Allah. Tapi bukan berarti kita lalu kita mengartikan aja tuh secara bahasa refleks lah baik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lalu sembahyang yang kita baca hari-hari ini memberikan nasihat lawan kita. Ar-Rahmanir Rahim, yang maha pengasih lagi maha penyayang itu cuma Allah, kada ada lain pada Allah. Kita ini yang bisa pengasih maha penyayang itu semuanya percikan daripada Allah yang memercikan pada hati kita. Maliki yaumiddin, dialah yang menguasai pada hari pembalasan. Ayo japian kada apa-apa di dunia ini dihina orang, kada apa-apa kita di dunia ini dizalimi orang, ada masanya. Maliki yaumiddin, lalu hati nang gundah gulanak tuh sampai akan hilang tuh bae. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepadamu lah ya Allah kami menyembah dan mohon pertolongan. Ihdinas siratal mustaqim, munang itu ya Allah tunjuki ulun jalan nang lurus, lurus rumah tangga ulun, lurus ibadah ulun, lurus berjiran ulun, lurus berbisnis ulun, lurus berpolitik ulun. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalan nang lurus itu nang kayak apa? Jalan nang engkau beri nikmat. Jalannya siapa? Jalannya para rasul, jalannya para nabi, jalannya para sahabat, jalannya para tabi'in, tabi'in wal auliya illahis salihin, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Munang kayak itu sembahyang kita nih Pak. Ya karena mungkin suatu waktu kita sambil membaca tuh memang kada tapi chestnya tuh kada tapi mantap. Karena ada nang karena mantap benar. Sedih sembahyang nih Pak. Sedih pian sembahyang tuh kadang-kadang. Kita kenapa kada bisa sedih sembahyang? Ya kita itu perlu kita pertanyakan, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Langsung kita mikir ini berarti sembahyang kita itu sudah keluar sebentar. Kada lagi nang astagfirullah. Pernah lah kita bahasa sembahyang tenang. Nya kita bila kita tadi ya Allah sembahyang kada ingat dengan bacaan, maknanya sedikit kada tersentuh. Tadi waktu bacaan layau. Makanya astagfirullah ya Allah ampuni sembahyang lo ni ampuni. Nah ini Pak hendak memperbaiki sembahyang. Gitu Pak kalau hendak memperbaiki sembahyang. Jadi kita merasa waktu sembahyang tuh kada ingat lawan Allah sama sekali. Nah itu nah. Makanya julun pian bisa sedih Pak asal direnungi sembahyang itu nah. Ketika kita mengucap, mungkin sudah lu jelaskan juga, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Pernahlah kita merasa kita mengucapkan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kita waktu itu sedang mengucapkan salam lawan Nabi. Makanya kita kada sampai makam kita ke sana. Kayak apa ulama dahulu itu sidin ketika mengucapkan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, timbul jawaban waalaikumsalam. Nabi yang menjawab. Kita kada sampai ke sana lagi Pak Ai. Nah kayak apa kita hendak ke sana mengucapkan salam aja kada merasa waktu sembahyang tuh. Merasalah kita mengucapkan salam tuh sembahyang lawan Nabi. Kita ucapkan salam, makanya dalam sebuah riwayat dalam sebuah kitab disebutkan itu sebenarnya ucapan Allah kepada Nabi. Nah ketika Nabi sembahyang, ketika Nabi mengucapkan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nah kita nih sebenarnya mengucapkan salam lawan Nabi. Nah kita ucapkan salam, kita sendiri kada merasa mengucapkan salam lawan Nabi. Lalu kita ucap asyhadu an la ilaha illallah, seolah-olah kita pengen memperbaharui iman kita. Ya Allah ulun bersaksi
Tiada Tuhan yang disembah kecuali Allah. Tapi ulun menyembah pian. Nah hari ini 5 menyembah nih kada tahu lagi siapa yang disembah. Nah, jadi kada ada koreksi diri itu kada ada baik. Itulah kelemahan sembahyang kita. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ulun bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad diutusan Allah, nang diikuti sunnah-sunnahnya, nang dihidupi sunnah-sunnahnya. Makanya bila orang tuh sembahyang nang kene kada harapan mencuntan sandal orang tuh bae. Kada harapan mencuntan kendaraan orang tuh. Sidin sudah menyatakan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ulun bersaksi tiada bahwasanya Nabi Muhammad itu utusan Allah. Ulun mengumpati sidin, ulun sebagai umat sidin, ulun mencintai sidin, manggawi sesuatu yang menyedihkan, menyakitkan hati sidin. Ada mungkin karena kita waktu sembahyang kadang merasa apa-apa yang kita baca itu. Nah, itu bang. Jadi nang kayak apa hendak mencegah perbuatan keji dan mungkar. Kadang-kadang kita mengucap asyhadu an la ilaha illallah. Ya Allah, rasa munafik diri ini mengucapkan kada danang berhak disembah kecuali Allah, kada danang bisa menyelesaikan permasalahan itu kecuali Allah, kada danang membuat hati kita gundah gulanak menjadi nyaman kecuali Allah, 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 Allah. Tapi kenapa kita masih kini. Itulah kemunafikan yang kita lakukan dalam keseharian kita. Tapi kita kada pernah mengakui. Makanya kita masih baik itu astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nah makanya itu bila kita sembahyang nih banyak kecurangan yang kita lakukan. Ya tidak kesehariannya curang Pak. Itu bang kita belum sampai ke sana bang. Mudah-mudahan Allah memberikan ilmu itu Pak. Amin ya rabbal alamin. Itu. Nah ini baru kita kena sampai nang mencapai istilahnya itu salat itu buju-buju mencegah keji dan mungkar. Kita sembahyang hari-hari dua melihat duit banyak kada kawa menahan diri. Ya iblis kada ada jua nang melihat tahu lah. Nah itu Pak kita nang belum bisa lagi. Makanya orang sembahyang itu jujur dengan Allah, jujur dengan makhluk Allah. Tapi kita sembahyang kada bisa jujur, itulah bukan dalilnya nang kada bujur. Sembahyang kita yang perlu kita koreksi, sembahyang kita yang perlu kita perbaiki. Itu saja dulu insyaallah. Nanti kita lanjutkan lagi masalah sholat. Jadi sampai sholat ini kita bahas kembali, kita perbaiki sembahyang. Jangan asal sholat, asal sembahyang. Ini saja dulu. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.